E Löwezahn isch ke Zang vo ene Löi. Meitschibei si nìt d'Bei vo ene Meitschi. U Bäredreck isch nìt Dreck vo ene Bär, wobi. U Burgdorf isch kes Dorf mit ere Burg, sondern e Stadt mit eme Schloss. Ja, liebs Burgdorf, du heissisch angers, als de bisch. Du nennsch di z'Dor zum Emmital und i denke, wow. Bisch du nume z'Eigangstürli, bisch du nume d'Durchgangspforte zu de richtig fette Orte. Ja, z'Emmital mit sine Hüglen u Täler isch ja scho fett, aber du emu o. Du geheisch o nìt us'm Lim, du hesch o öppis uf de Rippe, du bisch itz o nìt ged usgmergelt. Bisch de du nìt ganz bi dir, gspürsch nìt richtig, wer de bisch? De würd i säge, kumm emal, lege m'r d'Karten ufe Tisch. Du bisch geng chli vo beidem. Ja, Burgdorf Gwandi, a dä Gedanke, du Stadt mit ere Landi. Du hesch e Tennishalle un e Hockey-Arena. Hesch Coops und es Migros mit Mehl und Maizena. Du hesch e Badi, du hesch e Pfadi, es Velosystem und e Werkstatt bi Pladi. Du hesch zwar weder Bäregrabe noch Gurten, aber du hesch e Solette, gut, es het ja o Murten, aber du hesch Alter u Jugend u Tod u Geburten, du hesch e Spitex und e Rex und e Krönig und e Krone und e chronisch überfüllte Parkingzone. Ja. Gründet hei di, wenn i das richtig ha verstange, 2x5 Sumokämpfer. Jedenfalls 10 Ringer. U apropos Sumo-Ringer. An deinem Rand, da hat's einen Ort mit Burger. Im Verborgenen, da hat's einen Ort mit Burger. An der Spitze hat's einen Sitz mit Berger. Am Tor zum Rösslihimmel hat's einen Horisberger. U bi dine Kindergärte g'hör i Lachen u denke, Spielplätz. Bi Musikschul g'hör i Melodien u denke, Spielplätz. U nebendran uf der Brüder Schnell spiele si albe Pétanque oder Boule oder Boccia oder Curling oder wie das Spiel heisst. U apropos Spiel, in Ludothek können wir Spiele auslehnen, in der Bibliothek können wir Bücher auslehnen, beim Kriegelbeek können wir Mütschli auslehnen, in der Apotheke können wir Schnelltests auslehnen. Ja, für die Apotheke zu Burgdorf gibt's ja da so einen Merkspruch. Da gibt's die Amavita und den Zbinden und den Rieser, ob für Zäpfli oder Tröpfli oder Binden und Paracetamol. Du hast einen Girisberg, ein Giri-Schache, ein Giri-Restaurant und ein Giri-Gymnasium. Du hast ein altes Schlachthaus und hast einen Metzger. Du hast einen Metzler, eine Buchhandlung und manches Buch mit Handlung. Du hast eine spanische Weinhalle, eine Sägegasse Kulturhalle, eine Markthalle, einen Haller und Jenzer mit der Region und dem Anzeiger. Du hast eine Uhr mit einem Sekundenzeiger, einem Minutenzeiger, ja sogar einem Stundenzeiger. Ja, und du hast ein Maison Pierre und einen Schmiedekeller, ein Theater Z und ein Casino. Und apropos Casino, Casino deutlicher sagen. Ja, ich kann's noch deutlicher sagen. Du hast Krimitage und Sommernachtsträume, hast Kornhausmesse und Nachtmärit und Buga und Bäume. Ja, du bist bäumig, weil du hast zwar kein Zoo, dafür einen Ententeich. Du hast weder Dom noch Kathedralen, aber gleich zwei Kardinäle. Du bist zwar kein Disneyland, aber rufst schlussendlich gleich Jugi Hui. Und ja, ich sag es nochmal, du bist bäumig, wo aller guten Dinge sind fünf und du hast 5 Schulen. Gsteighof und Schloss Matt und Lindenfeld und Gott helf mir z Pestalozzi. Du hast 5 Emmenbrücken, Heimiswilbrück, Winigenbrück, Waldeckbrück, Diebrück und Auffahrtsbrück. Andererseits hast du 4 Matten, Schützenmatt, Schlossmatt, Buchmatt und Schachmatt und du hast sogar deine eigenen 4 Jahreszeiten. Frühling, Sommerhaus, Gertsch und Widmer. Siehst, was ich meine? Du hesch u bisch vo so villem chli öppis. U villich, ja villich bisch du gar nìt der Wäg, sondern s'Ziel. Ja villich bisch letzten Endes nìt du s'Tor zum Emmital, sondern s'Emmital der Pfad nach Burgdorf. Überleg mal, ob dir das nìt besser gfallt. Häb der Sorg. Duo Zumstein-Kuster,